Уӕ изӕр хорз информацион рауагъд афӕлгӕсты нӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзыстӕм аивгъуыйгӕ къуырийы иууыл вазыгджындӕр цаутӕ. Студийы Плиты Георги. Паддзахады сӕргълӕууӕг схорзӕхджын кодта национ культурӕйы ӕвзӕгъддӕр минӕвӕртты сӕ ӕнтыстджын архайды тыххӕй. Паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы кусджытӕн фӕфылдӕр уыдзӕн сӕ куыстмызд, фехъусын кодтой ацы къуыри хицауады ӕмбырды. Сӕдӕ азы сыххӕст республикӕйы сӕйраг культурон центр Национ музейы сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Уый хыгъд паддзахадон хорзӕхтӕ райстой музейы кусджытӕ. Дӕсгай бинонты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр уыдзысты. Ӕввахс рӕстӕджы уӕрст ӕрцӕудзысты ног бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты фатерты дӕгъӕлтӕ. Аивгъуыйгӕ къуыри республикӕмӕ ӕрцыдысты Цӕдисон антифашистон Наша Великая Родина, зӕгъгӕ, ахӕм номимӕ проекты минӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны президент аивгъуыйгӕ къуыри паддзахадон хорзӕхтӕй схайджын кодта национ культурӕйы райрӕзтмӕ бирӕ азты дӕргъы стыр хайбавӕрд цы гоймӕгтӕ хӕссынц, уыдоны иу хай. Церемони снысан кодтой национ культурӕйы кусӕджы бонмӕ. Хорзӕхджынты нымӕцы паддзахадон ансамбль «Симд-ы» минӕвӕрттӕ, афтӕ ма ӕндӕр сфӕлдыстадон коллективтӕ дӕр. Гаглойты Алан раарфӕ кодта ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ загъта культурӕйы фадыджы кусджытӕн ирон национ культурӕйӕн кӕй лӕггад кӕнынц, уый тыххӕй. Хор Фатимӕимӕ мӕ фӕнды стыр бузныгы ныхӕстӕ зӕгъон нӕ культуронӕн кӕй розмӕ кӕнут. Бусӕй кӕй баззайын байдайӕн, искуыдӕм куы ныччӕн байдӕут, уӕддӕр джесинонмӕ сыгъдау ныууазут уымӕй. Фыдӕлтӕй фӕстӕмӕ ирон адӕмӕн сӕ сагъд, сӕ кафт, сӕ зард нӕхъӕн дунейыл хъуыстгонд уыдис. Ма бон афтӕ рацыдис ӕмӕ кӕсы хистӕр фӕлтӕртӕ бӕрзонд ӕмвӕзадмӕ скодтой, уыдонӕй абон радӕттой сымахмӕ ӕмӕ сымах ӕмбӕлон ӕмвӕзады хӕс уыд. Национ хореографийы райрӕзтмӕ сӕрмагонд стыр хайбавӕрд кӕй бахаста ӕмӕ бирӕ азты йӕ аивадон архайды тыххӕй зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд» артист Быценты Иналӕн лӕвӕрд ӕрцыд Хуссар Ирыстоны адӕмон артисты ном. Адӕмон ахуыргӕнӕджы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд культурӕйы министрады цур хореографион скъолайы къухдариуӕггӕнӕг Майя Четионӕн. Звание мӕзгӕхӕнтмӕ тынг фыдӕбон. Ерын кӕд фунтмӕ озӕй ерынмӕ абхазаг хорзӕхӕй хӕвсытӕхӕй ма хӕвсы ныфсӕст там ерын стырдӕр хӕси дорддӕр. Ерын та ноджы стырдӕр хӕс. Афтӕ ма адӕмон артисты ном райста ансамбль «Симд» раздӕры солисткӕ Хуыгаты Олеся. Присвоить почетное звание Народный артист Республики Южная Осетия Хугаевой Олесе Леонидовне. Аивӕдты сгуыхт архайджытӕ та систы зард ӕмӕ кафты паддзахадон ансамбль «Симд»-ы аивадон къухдариуӕггӕнӕг Коцты Сергей ӕмӕ скъола-студийы хореограф Джиоты Къоста. Афтӕ ма кадджын хорзӕхтӕ райстой адӕмон инструментты паддзахадон оркестры ӕмӕ драмон театры артисттӕ дӕр. Культурӕйы министр Зӕгъойты Рада дӕр бузныг загъта паддзахады сӕргълӕууӕгӕн йӕ алыварсон ӕххуысы тыххӕй. Зайзӕгъын бойдонол ходдӕр уӕззау рӕстӕг уссагӕрӕхтӕ загъта Толон Эдуардович. Хӕст ку зӕххӕлӕмӕ ахӕм уавӕрты куы сӕрӕмӕт, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, культурӕ йӕ уавӕртӕ дӕр фӕкъуындӕгдӕр бойдонч. Фӕлӕ уымӕ нӕ кӕсгӕ, алы хатт дӕр фадӕттӕ дӕр ссарын бойдон, гӕнӕнтӕ дӕр, цӕмӕй нӕхи сохтӕ нӕ хорзмӕ болӕн бойдон. Ӕмӕ куыддӕр орхӕм, куыддӕр розмӕ ссӕуӕм. Ӕмӕ мӕ уырны, кӕй нын бонтысти нициимӕ. Смохӕй алкӕй ӕххуысӕй дӕр, уӕ бирӕнымӕц коллеготы ӕххуысӕй бузныг уын иуылдӕр. Церемонийы кӕронбӕттӕны Гаглойты Алан фидарӕй баныфсӕвӕрдта паддзахадӕрдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт кӕй цӕудзӕн культурӕйы размӕцыдӕн. Хицауадырдыгӕй мӕ фӕнды зӕгъын, культурӕмӕ нӕ фӕрӕзтӕм гӕсгӕ, нӕ уавӕртӕм гӕсгӕ хъусдард кӕй уыдзӕнис. Нӕ культурӕйы тыххӕй ницы бахӕлӕг кӕндзыстӕм. Мӕнӕ стыр ныфс ис, стыр ныфс нӕ ис, нӕ Кафджытӕ дӕр, зарӕггӕнджытӕ дӕр размӕ кӕй сӕвджысты, ме ӕндӕр бӕстӕты, ӕндӕр республикӕты бӕрзонддӕр кӕй исдзыстӕм ӕвзаг хъуыддаг. Хицауады радон рабадт аскъуыддзаг кодтой паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы кусджыты куыстмызд фӕфылдӕр кӕныны фарст. Хицауады уӕнгтӕ ма рахастой Ленингоры районы иу къорд кадрон ивындзинӕдты фӕндон дӕр. Уыимӕ иумӕ ма ивгъуыд азы дӕргъы куысты фӕстиуджытыл докладтӕ сарӕзтой министрадты сӕргълӕуджытӕ. Ӕввахс рӕстӕджы паддзахадон хъахъхъӕнынады службӕйы кусджытӕн фӕфылдӕр уыдзӕн сӕ куыстмызд. Уый тыххӕй фехъусын кодта финансты министры хӕстӕ рӕстӕгмӕ хӕсгӕнӕг Тыбылты Фатимӕ хицауады рабадты. Уый куыд банысан кодта, афтӕмӕй сӕ мызд фӕфылдӕр уыдзӕн фӕндзай процентӕй фылдӕр. Данным проектом предлагается установить сотрудникам вышеуказанной службы ежемесячное денежное поощрение и делегировать начальнику Государственной службы охраны полномочия определять условия выплаты и конкретные размеры ежемесячного денежного поощрения в пределах бюджетных ассигнований, выделяемых из государственного бюджета на обеспечение деятельности Государственной службы охраны. Уӕлвӕткон уавӕрты министр Гассеты Ибрагим хицауады рабадтмӕ бахаста зынгсирвӕзты ныхмӕ паддзахадон службӕйы уагӕвӕрд сфидар кӕныны проект. Уый ӕвдисы ӕмӕ фидар кӕны зынгсирвӕзты ныхмӕ службӕйы структурон дӕлхӕйтты сӕйраг хӕстӕ ӕмӕ бартӕ. Предлагаем их рассмотрению проект положения определяет основные задачи, полномочия, функции и порядок деятельности структурных подразделений Государственной противопожарной службы. На основании изложенного предлагаем рассмотреть и одобрить проект постановления правительства Республики Южная Осетия об утверждении положения Государственной противопожарной службы. Принятие проекта не повлечет дополнительных расходов из государственного бюджета Республики Южная Осетия. Хицауады уӕнгтӕ ма хорзыл банымадтой нӕ республикӕ чысыл ӕмӕ астӕуккаг амалиуӕгадӕн льготон кредиттӕ дӕттыны ӕвджиддарды фондмӕ ивындзинӕдтӕ бахӕссын. Уыимӕ иумӕ фонды скондӕй ацух кодтой Козаты Роины. Министртӕ ма схъӕлӕс кодтой Ленингоры районы администрацийы сӕргълӕууӕджы хӕдивӕджы бынатӕй Быценты Вадимы ссӕрибар кӕныны фарстыл дӕр ӕмӕ йын йӕ бынатмӕ снысан кодтой Эльдар Ахмедовы. Уымӕй дарддӕр ма сӕудӕджерад, транспорт ӕмӕ энергетикӕйы комитеты кусӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд паддзахадон ӕмбӕстагон службӕйы радон къласон цин. Уый фӕстӕ министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты сӕргълӕуджытӕ хыгъд радтой дыууӕ дыккӕгӕм азы сӕ бакӕнгӕ куысты фӕдыл. Ӕввахс рӕстӕджы та скъуыддзаг ӕрцӕудзӕнис дӕсгай бинонты цардуагон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕныны фарст. Сӕрмагонд къамисы хыгъдмӕ гӕсгӕ бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты ног фатертӕ уӕрст ӕрцӕудзысты тыхст бинонтыл. Горӕты администраци лӕмбынӕг куыст кӕны ацы фарсты фӕдыл паддзахады сӕргълӕууӕджы бардзырдмӕ гӕсгӕ. Ӕввахс рӕстӕджы нӕ горӕты райдайдзӕн цӕрӕнуӕттӕ уарыны хъуыддаг. Бирӕ азты цӕрӕнуат райсынмӕ рады чи лӕууы, уыдон ныр бауыдзысты хӕдзӕртты хицӕуттӕ. Уый тыххӕй йӕ пресс-конференцийы рӕстӕджы фехъусын кодта президент Гаглойты Алан. Горӕты администраци ӕмӕ цӕрӕнуӕттӕ уарыны къамисы раз нӕ паддзахады сӕргълӕууӕг сӕвӕрдта ахӕм хӕс, цӕмӕй цӕрӕнуӕттӕ уӕрст ӕрцӕуой, кӕмӕ ӕмбӕлы, уыдонӕн. Тагъд рӕстӕджы мӕнӕ цы список сарӕзтой, уымӕ гӕсгӕ уыцы хӕдзӕрттӕ дарддӕр сӕвджысты. Цӕрӕнуатон къамис цалдӕр мӕйы бӕстонӕй бӕрӕг кодта рады лӕуджыты документтӕ ӕмӕ царды уавӕртӕ. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, ацы фӕдыздӕхӕны куыст кӕй фӕуд кӕны. Мы уточняем нуждающихся, которые реально нуждаются в жилье. Есть очень много непорядочных людей, которые каким-то образом встали в очередь. Жилье предназначено реально для нуждающихся. Мы уточняем, есть ли у этих людей жилье или нет. В общем, изучаем этих всех людей, да изучаем. И потом, буквально вот очень скоро мы начнем раздавать. Рады лӕуджытӕй хӕдзар чи райсдзӕн, уыдон номхыгъдтӕ развӕлгъау мыхуыр ӕрцӕудзысты газетты, цӕмӕй горӕты администраци ӕмӕ къамисы куыст зына ӕргомӕй. Это обязательно надо сделать, потому что очередники и все люди должны понимать. Все должно быть открыто, чтобы они понимали, что вот есть очередь, очередь да? Чидӕр дӕ разӕй ку ахиза. Владаешь им борос, по какой причине? Ты придешь и здесь объяснят, в чем причина. И что есть такие моменты, где дела происходят, переданы в суд. Вот. А потом их по новой восстанавливают, и уже очередник, который стоит, Хӕдзӕрттӕм рады лӕууы 2000 адӕймаджы онг ӕмӕ се ппӕт дӕр сӕхи нымайынц, куыд сӕм ӕмбӕлы цӕрӕнуӕттӕм. Ис ахӕм цаутӕ дӕр, социалон цӕрӕнуӕттӕм ӕнӕзакъонӕй чи бацыд ӕмӕ сӕ чи ӕрбынат кодта. Фӕлӕ горӕты администрацийы сӕргълӕууӕджы ныхӕстӕм гӕсгӕ, уыдон иуылдӕр хъуамӕ ссӕрибар кӕной цӕрӕнуӕттӕ, уымӕн ӕмӕ фатертӕ уӕрст цӕуынц закъонмӕ гӕсгӕ рады лӕуджыты хсӕн. Ахӕм адӕмы ныридӕгӕн ӕрвитынц, ӕнӕзакъонӕй цы хӕдзӕрттӕ бацахстой, уыдонӕй. Самозахват мы не допустим, однозначно. Вот. И пусть они себя там не тешат какими-то там этими, никому там места нет, потому что это квартиры очередников. Вот я понимаю, они тоже нуждаются, потому и врываются в эти дома. Но есть очередь, есть закон, и все должно быть по закону. Иннӕ мӕйы кӕронмӕ ма горӕты администраци хъуамӕ аскъуыддзаг кӕна Исахъы уынгыл 32 ӕмӕ ма 36-ӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзӕртты цӕрджыты ӕндӕр ранмӕ ракӕныны фарст дӕр. Ацы бӕстыхӕйтты бынаты арӕзт ӕрцӕудзӕн ног хӕдзӕрттӕ ӕмӕ цӕрджытӕ райсдзысты фатертӕ. Это проблема для нас, потому что все квартиры, которые у нас были в Северном, в общем, которые мы все раздали уже нуждающимся. Возможно, мы тоже что-то подыщем, ну, я не знаю, но у нас столько возможностей нет, чтобы всех заселить. Ну, какую-то часть, возможно. Горӕты администрацийы сӕргълӕууӕг банысан кодта, уӕлхӕдзӕртты арӕзтад нӕ фӕуыдзӕн, арӕзтад дарддӕр кӕндзӕн ӕмӕ уый та ахъаз уыдзӕн рады лӕуджыты цӕрӕнуӕттӕй сифтонг кӕнынӕн. 100 азы сыххӕст ис республикӕйы сӕйраг культурон центр Национ музейы сырӕзтӕй фӕстӕмӕ. Банысан кӕндзыстӕм уый, ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы национ культурӕйы цыртдзӕвӕнтӕ бахъахъхъӕныны хъуыддаджы музейы кусджыты бавӕрдӕн кӕй ис ахсджиаг нысаниуӕг. Биазырты Стеллайы репортажы уӕрӕхдӕрӕй. Нӕ бӕстӕйы национ музейы сырӕзтыл абоны хӕст кӕны 100 азы. Бӕрӕгбоны цытӕн хицауады сӕрдар Джусойты Константин йӕхимӕ райста национ музейы директор Зассеты Мирабы ӕмӕ йын загъта арфӕ ӕмӕ бузныджы ныхӕстӕ йӕхицӕн ӕмӕ музейы кусджытӕн. Хотелось бы вас поздравить лично и весь ваш коллектив, поблагодарить за то отношение, которое вы относите к вашей работе. Спасибо вам большое и удачи хочу пожелать. Зассеты Мираб дӕр банысан кодта, зӕгъгӕ, национ музейы архайдмӕ хицауады рдыгӕй здӕхт цӕуы стыр хъусдард ӕмӕ радзырдта, майы ӕрвылазон акци «Ӕхсӕв музейы» фӕлгӕтты уагъд цы юбилейон мадзӕлттӕ ӕрцӕудзысты, уыдон фӕдыл. Надо, безусловно, на определенном уровне, чтобы эти вопросы были решены, связанные именно с празднованием столетнего юбилея. Дело в том, что чисто организационные моменты, связанные с этим, они требуют определенного временного запаса, да, и определенного времени. Поэтому вынуждены были чуть-чуть сместить дату проведения торжеств, связанных со столетним юбилеем. Мыхуырмӕ ма цӕттӕ цӕуы фотоӕрмӕджыты чиныг-альбом. Уый тыххӕй национ музеймӕ ӕрхуыдтой ӕмбӕлон специалистты. Уыдон систой экспонатты къамтӕ, кӕцытӕ хаст ӕрцӕудзысты чиныгмӕ сӕ историйы тыххӕй информациимӕ. Для тех людей, которые сами не могут, например, не смогут посетить музей, они могут раскрыть эту книгу. То есть это будет подарочный вариант этой книги. И, соответственно, для того, чтобы его сделать качественно, это была определенная работа, это надо было фотоматериал отснять и соответствующих специалистов привлечь там, прочее. Нӕ республикӕйы национ музей арӕзт ӕрцыд 1931 азы ӕмӕ уӕдӕй фӕстӕмӕ рацыд зын, фӕлӕ кадджын фӕндагыл. 1945 азы музейы ӕрцыд зынгсирвӕзт. Йӕ архайдыл тынг бандӕвта Гуырдзыстоны хӕстон агресси дӕр. Уыимӕ 90 азты давд ӕрцыд уазныв Оконаг уникалон триптих дӕр. 2015 азы музейӕн арӕзт ӕрцыд ног, нырыккон домӕнтӕн дзуапп чи дӕтты, ахӕм бӕстыхай. Абон ацы диссаджы хӕзнадоны хъахъхъӕд цӕуынц уникалон археологион ӕмӕ ӕндӕр цымыдисон ӕрмӕджытӕ. Национ музейы базонгӕ уӕвӕн ис ирон адӕмы цардыуагимӕ, хъӕздыг традицитимӕ, культурӕимӕ аланты, скифтӕ ӕмӕ сӕрмӕтты замантӕй райдайгӕ суанг абоны онг. Хуссар Ирыстон дӕр хайад исы цӕдисон патриотон проект «Наша Великая Родина». Горӕт хъайтар Цхинвалмӕ ивгъуыд къуыри ӕрцыдысты антифашистон проекты минӕвӕрттӕ. Ӕнусон арты цур айтынг кодтой Уӕлахизы тырыса. Банысан кӕндзыстӕм, проекты сӕйраг мидис кӕй у фыдӕлты хӕстон хъару зӕрдыл дарын. Нӕ республикӕмӕ фӕуазӕг сты ӕхсӕнадон патриотикон цӕдис «Наша Великая Родина»-йы минӕвӕрттӕ. Автопробегы фӕлгӕтты Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты уӕлахиздзауты фӕстагӕттӕ стыр бӕрӕгбоны размӕ ӕрзылдысты Уӕрӕсейы регионтыл. Уазджытыл кадджынӕй фембӕлдысты Ручъы хъӕуы ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы кӕхцимӕ. Мы все дети, внуки, правнуки. великих победителей, которые нам принесли победу в Великой Отечественной войне. Поэтому вы за благое дело, мы рядом с вами, и пусть весь мир узнает, что мы только за то, чтобы было мирное небо, чтобы дети жили в радости, в счастье, чтобы старшие были в почете. Наши родные, добро пожаловать на землю Осетии. Это пиво, я так понимаю, да? Ацы проекты хӕс цӕуы Уӕрӕсейы Коммунистон партийы ӕххуысӕй. Эстафетӕйы фӕлгӕтты йӕ хайадисджытӕ ӕрзилдзысты, Уӕрӕсейы горӕт-хъайтарты цы хӕстон кады мемориалтӕ ис, уыдоныл. Патриотикон автопробегы маршрут у 21 000 километры бӕрц. Проектмӕ хаст ӕрцыдысты ӕрмӕст Уӕрӕсейы горӕттӕ нӕ, фӕлӕ ма раздӕры Советтон Цӕдисы республикӕтӕй цалдӕр. Дорогой ценой заплатил наш советский многонациональный народ за победу, и мы, современники, не имеем права предать забвению память о подвиге советского народа, совершенного в годы Великой Отечественной войны. Мы стартовали в городе воинской славы Мелитополе Запорожской области, прошли всю Запорожскую область, прошли Херсонскую область, были в Крыму, в разных городах, в Севастополе, прошли Краснодарский край, были в Республике Абхазия, зашли на Ставропольский край. Порядка уже 25 городов мы прошли из 110, которых мы планируем проходить. Уӕлахизы стыр тырыса абон айтыдтой Цхинвалы кады аллеяйы ӕнусон арты цур дӕр. Цытджын церемонимӕ хуынд ӕрцыдысты фӕсивӕдон хӕстон-патриотикон организаци «Юный друг пограничника»-йы минӕвӕрттӕ дӕр. Уыдон кусынц рӕзгӕ фӕлтӕримӕ ӕмӕ сӕ цайдагъ кӕнынц патриотизмыл. Мы хотим, чтобы в детях с детства развивалась любовь к родине и вот все, что связано с патриотизмом среди вот именно подрастающего нашего поколения. Были, соответственно, с ними проводятся занятия по неискажению фактов исторических совершенно разных, начиная с времен Великой Отечественной войны, событий в городе Цхинвале, которые были, чтобы все понимали, как это было на самом деле, а не как сейчас у нас, ну, бывает местами где-то искажается вся эта история. Уазджытӕ дидинджытӕ сӕвӕрдтой кады аллеяйы ӕнусон арты раз ӕмӕ уый фӕстӕ адарддӕр кодтой сӕ фӕндаг. Эстафетӕ фӕуд кӕны фарастӕм майы Мӕскуыйы Сырх фӕзуаты, цыран йӕ хайадисджытӕ Уӕлахизы стыр тырыса рахӕсдзысты ӕнӕмӕлгӕ полчъы парады. Цхинвалы районы Сатихъары хъӕуы цӕрӕг Дыгъуызты бинонтӕ дӕр иннӕ ӕмбӕстӕгтӕм рӕнхъ сӕ хӕсыл банымадтой сӕрмагонд операцийы хайадисӕг ирон хӕстонтӕм, цӕмӕй сӕ бон у уымӕй фӕкӕсын. Стыр куыст бакодтой Дыгъуызты бинонтӕ дыргътӕ ӕркӕнын ӕмӕ сӕ бахус кӕныныл, цӕмӕй хӕсты быдырмӕ нӕ хъайтартӕн рӕдау хуынтӕ скӕной. Гобозты Агуындӕй репортаж. Гуманитарон ӕххуысы радон парти та исфӕндагыл Дыгъуызты бинонтӕ сӕхи тыхтӕй бацӕттӕ кодтой дыргъы хустӕ ӕмӕ сӕ арвыстой Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы ирон лӕппутӕй хайад чи исы, уыдонӕн. Ахӕм ӕххуыс бакӕныны хъуыды фӕзынд бинонты хистӕр Дыгъуызты Николаймӕ ӕмӕ йӕ бинонтӕ дӕр йӕ фарсмӕ балӕууыдысты. Нӕхи фог ӕркӕнын байдайӕм мӕнӕ фӕткъуытӕ дӕр, хӕмцыд сӕвӕйын байдайа, уыдон афтӕ ма хъӕубӕстӕн дӕр лӕггад кӕнын байдайӕм, горӕттӕгтӕн дӕр балӕггад кӕнын байдайӕм. Херын та мӕнӕ ӕвзӕр рӕстӕг ӕрцыди сорта Украинӕйы специальная военная операция. Нӕ лӕппутӕ дӕр уым хӕцынц. Мӕ фӕндыдис, нӕй мӕнӕ ахӕм бирӕ фӕткъуы, бирӕ, мӕ зӕгъын, фӕткъуытӕй саразон чъиртитӕ, сушкатӕ. Мӕ сӕ зӕгъын ӕрвитунмӕ. Мӕн ӕхсӕзгон у херын бантысти мин хауц ӕгъдау. Дай Бог алчидӕр дзӕбӕхӕй фӕхӕцӕд, мӕ нӕнизӕр рыздӕхӕд йӕ ныййарджытӕн. Дыгъуызты Николай у Сатихъары хъӕуы бынӕттон цӕрӕг. Сабибонтӕй фӕстӕмӕ уый ахуыр у куыстыл. Зоны, куыд арӕзтадон куыстытӕ, афтӕ дыргътӕм зилын дӕр. 2014 азы уый арендӕйы райста дыргъдон, цыран зайынц фӕткъуы, кӕрдо, члауи ӕмӕ балтӕ. Ацы аз уый дыргъдон ӕркодта хъӕздыг тыллӕг. Сӕ иу хай сын радта хиуӕттӕн, иннӕ та сӕхицӕн. Фӕлӕ дыргътӕ афтӕ бирӕ уыдысты ӕмӕ бинонтӕ самал кодтой сӕрмагонд дыргътӕ хусгӕнӕн аппарат. Ӕмӕ сыл кӕд бирӕ фыдӕбон хъӕуы, уӕддӕр пайда ӕмӕ арфӕйаг хъуыддаг у, дзуры хӕдзары ӕфсин Хъоцыты Галинӕ. Фарн дӕр баххуыс кодтам, фӕлӕ ӕз скъола сӕрибардӕр уыдис, ӕмӕ дам саразӕм дӕ баххуыс сӕ кӕнӕм фӕткъуытӕ ӕмӕ дам сӕ Донецкмӕ арвитӕм. Нӕхъӕн бинонтӕй сывӕллонӕн дӕр иуылдӕр ын йӕ фӕндонмӕ байхъуыстам. Фыдӕбон дӕр сыл бирӕ уыдис, фӕлӕ кӕд нӕ фӕндтӕ сыххӕст уой ӕмӕ нын фӕхӕццӕ уой нӕ хъӕбултӕм, уӕд нын уыдзӕнис тынг ӕхсызгон. Мӕнӕн ме фсымӕр лӕппу дӕр уым Сатихъарӕй тынг бирӕ лӕппутӕ ис уым. Ам почти Ӕвзонг фӕсивӕд нал баззади. Галина ӕрмӕст хорз ӕфсин нӕ, фӕлӕ ма у хорз ахуыргӕнӕг дӕр. Уый бирӕ азты кусы Сатихъары астӕуккаг скъолайы англисаг ӕвзаджы ахуыргӕнӕгӕй. Фыдӕбон кӕнӕм, кусӕм, хъӕуы куыстӕн бынтон ӕндӕр ахадындзинад. Мӕхӕдӕг скъолайы дӕр кусын, ахуыргӕнӕг дӕн, фӕлӕ сӕрибар рӕстӕджытӕ уӕддӕр зӕххытӕн нӕ кусгӕ нӕй гӕнӕн. Ацы бинонты хсӕн фӕллойӕн ис стыр аргъ ӕмӕ сӕ кӕстӕрты дӕр куыстыл цайдагъ кӕнынц чысылӕй фӕстӕмӕ. Николай ӕмӕ Галинайӕн стыр ӕххуыс у сӕ 12-аздзыд хъӕбулы хъӕбул Георгий. Хос кӕнӕм байдайын, дыргътӕ ӕмбырд кӕнӕм ма фӕхӕссын-иу сын дон дыргътӕн, цӕмӕй ӕрбакалӕм ацы стыр уый. Йӕ царды Дыгъуызты Николай фӕкуыста бирӕ бӕрнон бынӕтты. Уый уыд нӕ республикӕйы Уӕлдӕр Советы фыццаг ӕрсидты депутатты хсӕн. Бирӕ азты фӕкуыста Сатихъары хъӕууон администрацийы сӕргълӕууӕгӕй. Ис ын паддзахадон хорзӕхтӕ. Николай ма у физикон культурӕ ӕмӕ спорты сгуыхт кусӕг дӕр. Ацы уӕздан лӕгӕй зонын дзӕвгар рӕстӕг Дыгъуызты Николай Гарсивановичы у ответственный хистӕр, бӕрнон ветеран. Йӕ куыст, йӕ хӕс цыфӕнды бахӕс кӕнай, йӕхирдыгӕй нӕ, фӕлӕ ветеранты сӕрлӕгырдыгӕй дӕр алцыдӕр идӕнӕн уадздзӕни, хъуамӕ сӕххӕст кӕна. Гӕнӕн ӕвгӕ куыд у, йӕ бон афтӕ. Ам дӕр ацы хъӕубӕсты дӕр, ацы комбӕсты бирӕ фӕкуыста, бирӕ азты фӕкуыста, сельсоветы дӕр фӕкуыста. Уый уӕздан, грамотный лӕппумӕ. Дыгъуызты бинонтӕ адӕмӕн сты цӕвиттойнаг, алыхатт дӕр цӕттӕ сты ӕххуысхъуаг адӕмы фарс балӕууынмӕ. Ууыл дзурӕг у нӕ республикӕйы Украинӕйы сӕрмагонд хӕстон операцийы нӕ лӕппутӕй хайы чи исы, уыдонӕн хӕрзаудӕн ӕххуыс кӕй бакодтой, уый дӕр. Уый адыл нӕ лӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.